teman-teman semua, kali ini saya akan unboxing yaitu speaker JIC LA12100. Jadi ini speaker JIC series yang tertinggi ya di 12 in. Coba dulu. Lihat ada spesifikasi speakernya, itu ukurannya 12 inch, impedance-nya 8 ohm, nominal power handlingnya 600 watt, program powernya 1200 ya. Jadi lumayan kuat kayaknya ini speakernya, lumayan nendang. Jadi karakternya seperti ini. Langsung saja kita buka. Wow, kita lihat magnetnya sangat besar ya. Magnetnya sangat besar. Kita geser dulu busnya. Kita buka dari plastiknya ya. Ya. Di diameternya sekitar 22 cm, 22 sampai 24. Cornya kokoh sekali. Daunnya juga sangat keras. LA12100 dari JIC speaker. Ini tampilannya. Oke, sekian dulu unboxing hari ini. Untuk selanjutnya nanti kita akan buatkan video untuk pengetesannya, untuk pengetesan karakternya, seberapa kuat suaranya. Ditunggu di video selanjutnya.